Os ewch chi ddal am funud i fi gael mynd at rannu'r sgrin a dechrau yr Oedfa. Dewch canwn yn llawen i'r arglwydd, rhwng floedd o'r foledd i graig ein hiachawdwriaeth. Dewch addolwn ac ymgrymwn, plygwn ein gliniau ger bron yr arglwydd a'n gwnaeth, oherwydd ef yw ein Duw, a ninnau'n bobl iddo, a defaid ei borfa. Cydweddion. Dduw llawnder, dduw gras, ar fore newydd down anmoliant i ti. I fyd sy'n chwilio, rwyt yn lamp sy'n disgleirio. I fyd sy'n newynog, rwyt yn fwyd sy'n cynnal. I fyd sy'n dioddau, rwyt yn obaith a ryddhad. I fyd toredig, rwyt yn un sy'n adfer. I fyd llawn o gasineb, rwyt yn gariad sy'n maddau. I fyd sy'n gwadu, rwyt yn wirionedd sy'n para. I ti ydygwn ein diolch a'n moliant y bore newydd yma, dduw llawnder, dduw gras. Gawn ni nongweddi'r arglwydd. Ein tad yr hwnwyt yn y nefoedd, sancteiddiau'r de enw. Deled y deyrnas, gwneler de wyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Droi ni heddiw ein bara beunyddiol, a maddau ni ein dyledion, fel y maddeuw ninnau ein dyledwyr. Ac nac arwain ni i brofedigaeth, eithir gwared ni rhag drwg. Canis eiddo ti yw'r deyrnas, a'r nerth, a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen.
Ar gyrion dinas Victoria yn y Pilipinas, mae yna eglwys adeiladwyd ym 15eg ganrif ddiwetha. I henw swyddogol yw eglwys Sant Joseph y Gweithiwr, ond mae'n cael ei hadnabod hefyd fel eglwys y Crist Dig, The Church of the Angry Christ. A hynny yn sgil y murlun enfawr tu cefn i'r allor. Gohebydd o'r cylchgrawn loif fathodd yr enw chwythig yn dilyn ymweliad ar eglwys. Nawr allai yn dweud fy mod i'n hoffi'r darlun yn bersonol, ac eto mae'n darlun pwerus iawn. Roedd awdurdodau'r eglwys yn gwbl anfodlon ar gwaith, ond gan mai tad yr arlunydd oedd yn talu am adeiladu'r eglwys, taw piau oedd hi. Ond beth bynnag eich barn am y murlun, mae'n un trawiadol iawn yn diwe. Nawr mae'r addolwyr cyson yn anghytuno'n llwyr gyda dehongliad yr erthygl, ac yn dadle nad Crist dig, crac, sy yno, ond Crist ei freichiau'n agored i groesawu a derbyn pawb. Wel, beth bynnag am hynny, does dim amheuaeth o gwbl mae Crist dig a blin sydd ym mhortread yr arlunydd Lino Pontebon. Ac mae'r ddau yn cyflwyno Crist diarth iawn i ni, ond un nhw. Yn Efengyl Ioan, mae Iesu'n cyflwyno ei hunan i ni mewn 6 o ddelweddau. Mae'n siŵr y bod chi'n ei cofio nhw. Bara'r bywyd, goleuni'r byd, drws y defaid, y bugail da, yr atgyfodiad ar bywyd, y ffordd, y gwirionedd a'r bywyd, y wir wynwydden. Ac mae hanesion yr Efengylau yn creu delweddau eraill cyfarwydd i ni. Ffrind y plant, cyfaill pechaduried, y meddyg da, yr athro da, y gwaredwr. I gyd yn ddelweddau annwyl, cynnes, cysurlon. Ond nid dyna darlun cyflawn yn age. Mae Lino Pontebon wedi gwneud cymwynas fawr â ni gyda'i ddarlun anghyffyrddus o Iesu dig. A dyna'r darlun sydd gan Ioan yn y darlleniad o'r Efengyl ar gyfer y Sul yma. Dewch i ni wrando ran o'r hanes. Yr oedd Pasg yr Iddewon yn ymyl, ac aeth Iesu i fyny i Jerusalem, a chafodd yn y deml yr rhai oedd yn gwerthu ychen a defaid a cholomenod a'r cyfnewidwyr arian wrth ei byrddau. Gwnaeth chwip o gordeni, a gyrodd hwy oll allan o'r deml, y defaid a'r ychen hefyd. Taflodd arian mân y cyfnewidwyr a'r chwal, a bwrw ei byrddau wyneb i weired. Ac meddai wrth yr rhai oedd yn gwerthu colomenod, ewch ar rhai noddi yma. Peidiwch â gwneud tŷ fy nhad i yn dŷ masnach. Mae'r 4 Efengyl yn adrodd yr hanes, ond Ioan yn unig sy'n sôn am Iesu yn defnyddio chwip o gordeni, a mae'n ddarlun diarth yn diwe, ac yn ddarlun anghysurus. Be wylltiodd Iesu? Gweld y deml yn cael ei throi yn farchnad? Wel ie, yn rhannol, oherwydd roedd cwrt y cenhedloedd, lle roedd y masnachu yn digwydd, yn le i ddieithried i droi fewn i addoli Duw. Ac oedd hi'n amhosib bod yn ddefosiynol a chael sgwrs am henaid chwedl gwylym ar yng nghanol y fath rialtwch. Ond fwy na hynny, yr hyn ei gwylltiodd oedd y twyll a'r anghyfiawnder. Roedd hi'n rhaid i bob addolwr dal i treth y deml,
A dim ond yn arian a deml allech chi wneud hynny. Ac felly, roedd yna lu o stondinau foreign exchange os mynwch chi, a'r heini'n cymryd mantes. Pan o'n i angen prynu arian tramor i fynd ar wyliau, roedd e bob amser yn yngwylltio gymaint o wahaniaeth oedd rhwng pris y prynu a'r pris gwerthu nôl ar ddiwedd y gwyliau. Roedd y banc neu'r siop teithiau tramor yn ennill bob ffordd yn nhw. Roedd cyfnewidwyr arian yn gwneud ffortiwn ar drail pobl nad oedd dewis gyda nhw, ond derbyn yr hyn o'n nhw'n hawlio am gyfnewid arian. Ac oedd hi'n rhaid i bob teulu ddod ag anifel i'w aberthu i'r deml, a phob graig yn gorfod aberthu colomen yn dilyn genedigaeth plentyn. Roedd yn rhaid i bob anifel fod yn ddi-nam. Ac i wneud yn siŵr o hynny, roedd yn rhaid prynu yn y deml. Ond roedd pris colomen yn gymaint a 10 gwaith yn fwy yn y deml nag yn y farchnad tu allan. Pa ryfedd fod Iesu wedi gwylltio'n gacwn. Gwylltio oherwydd y twyll a'r anonestrwydd. A'r dwyn oddi ar bobl gyffredin na allan nhw fforddio rhoi gymaint y chyflog diwrnod cyfan am un golomen fach. Gwylltio oherwydd yr anhegwch a'r angyfiawnder, a'r gormes cymdeithasol oedd yn cadw'r rhai yn barhaol dlawd a than draed. Di cyfiawn amlygodd e, ac mae yna le hwnnw o hyd yn dos e. Dyna ysgogodd ddarlun luno Pontebon, mae'n debyg. Mae'r darlun yn fynegiant o ddig personol o weld cymaint o'i bobl ei hun a phobl ar draws y byd sy'n dioddau oherwydd y drefn ryngwladol anghyfiawn sy'n cadw dwy ran o'r byd mewn clodi. Mae'r arlunydd am i ni rannu yn ei argyhoeddiad fod Iesu hefyd yn ddig, yn grac pan fod pobl yn dod yn eilraidd i'r drefn. A mae yna enghraifft glasurol o'r dicter hynny reit ar gychwyn gweinidogaeth Iesu, pan iachawdd e ddyn a llaw diffrwyth yn y synagog. Pan fod yna gwyno am iddo iachau ar y saboth, yr ymateb i'w gwestiwn a yw'n iawn gwneud da ar y saboth neu gwneud drwg, o tawelwch. Ac medde Marc, edrychodd o gwmpas arnynt mewn dicter yn drist oherwydd ei styfnigrwydd. Dyma ni yng nghanol pandemig, ac unwaith eto o gwledydd clawd sy'n lleia abl i ddelio gyda'r argyfwng, ac i ni'n cael yn atgoffa o'r hyn ddigwyddodd adeg argyfwng Ebola. Bryd hynny, gwledydd gorllewin Affrica gafodd ei taro dryma. Gwledydd oedd am ddegawdau wedi bod dan orfodaeth gan yr IMF i osod cyfyngiadau llym ar wariant cyhoeddus mwyn talu nôl dyledion, hen dyledion, a'r fenthygiadau oedd wedi gwneud gan un beniaethau oedd yn reoli'r gwledydd. Rai ohonyn nhw wedi hen farw. Y canlyniad oedd fod y gwledydd hynny wedi gorfod gwneud toriadau dramatic mewn gwariant ar addysg a gofal iechyd a ffyrdd ac yn y blaen. Oedd yn golygu pan ddoth yr argyfwng nad oedd gyda nhw'r adnoddau i gwrdd â'r sefyllfa. A'r peryg yw y bydd yr un peth yn digwydd eto, os na fydd yna ymateb ryngwladol gwell na'r hyn ni wedi weld hyd yma. Oherwydd, os na fydd yna help yn cael ei rhoi yno i'r gwledydd hynny, mi fydd y perygl yn parhau i bawb ohono ni yma hefyd. Mae John Cottrell, arch esgob newydd Caer Efrog,
wedi corddi'r dyfroedd wrth ddatgan na lle berthyn i eglwys nad oedd yn cymryd rhan mewn gwleidyddiaeth. I ddyfynnu, I simply don't accept the separation between church and politics. It's so much at the heart of what I believe to be the calling of the church. Loving your neighbour is a profoundly political statement. Dweud mae'r archesgob fod na bethau sy'n gyfrifoldeb arno ni Gristnogion yn fwy na neb i fod yn ddig ynglyn â nhw ac wedi codi llais yn ei herbyn nhw. Ac yn hynny, mae'n adleisio'r apostol Paul. Byddwch ddig, ond peidiwch â phechu, sydd yn ei dro yn adleisio'r Iesu ei hun. Gadawsoch heibio bethau trymach y gyfraith, cyfiawnder a thrigaredd a ffyddlondeb. Trigaredd a ddymunaf, nid aberth. Byddais i ar draws y geiriau yma gan awdur anhysbys. Jesus' rage, therefore, was an expression of the wrath of God over human abuse and oppression of fellow human beings. The cleansing of the temple was an expression of divine rage against evil and its effects. Sin. Sin is inaction. Sin is absence of responsibility, the absence of empathy, the absence of morality. What would Jesus rage against in our lives and world today? Let us raise our voices in anger, in frustration, in pain, for all the denigration of human dignity and integrity of God's creation. But rage is not enough. Rage should lead to action. Action in behalf of justice, peace, truth, and goodness. Ac o'n nid pobl a dicter o'r fath yn ei calonau sydd wedi ysgogi rai o newidiadau cymdeithasol penna hanes. Wilberforce yn dal ati am flynyddoedd yn ei frwydr yn erbyn caethwasiaeth, ac yn cael ei ysgogi a'i ysbrydoli gan bwyslais John Wesley ar yr angen i ofalu am y gwan a'r anghennus mewn cymdeithas. Elizabeth Fry yn arwen yr ymgyrch i ddiwygio'r carchardai o weld y ffordd roedd gwragedd a'i plant yn cael ei trin, a darluniau pwerus Charles Dickens yn ei nofelau yn hybu'r ymgyrch. William Booth, sylfaenydd byddin yr iachawdwriaeth. Tra bydd merched yn wylo fel y gwnant yn awr, mi ymladda fi. Tra bydd plant bach yn newynu fel y gwnant yn awr, mi ymladda fi. Ymladdaf hyd y diwedd. Ac fe allwn ni barhau i enwi. Gandhi, Mandela, Tutu, King, Camara, Romero, Teresa. Pobl y dig cyfiawn, sy'n ysgogi gweithredu mwyn y lles cyffredin yn y pen draw. Oherwydd trafod na anhegwch ac ynghyfiawnder yn rwle lle bynnag y mae e, all neb ohono ni fod yn rhydd i fyw bywyd llawn a heddychlon fel i ni'n dymuno mewn gwirionedd. A dyna pam mae'r hanesyn yma a'r syniad o'r Iesu digllon a chwip yn ei law yn un mor anghyffyrddus ac ar yr un pryd yn un heriol. Am ei fod ar y naill llaw yn chwalu'r ddelwedd o'r gentle Jesus meek and mild, ac ar y llaw arall yn yn atgoffa ni am yr Iesu hawddgar sydd a'i fryd ar gael y byd yn decach byd. Yr Iesu sy'n anherio ni godi'n llais yn erbyn pob dim sy'n bychanu a dibrisio pobl ac yn hybu anhegwch ac anghyfiawnder. Fel enghraifft, y bwriad i haneru y cymorth i wlad Iemen o bobman, a lleihau y gyllideb cymorth tramor, fydd yn achosi hafoc i gymaint o wledydd
a phobloedd yn byd. Yn ei gyfrol Bwrw dy Bara, mae gan Maurice Loder ysgrif ar digofaint y Cristion. Mae'n ei chloi fel hyn. Ein cyfrifoldeb ni yw chraw pawb yw roi mynegiant i'n digofaint, wyneb yn wyneb a drygau'r byd o'n cwmpas, a'i angyfiawnder. Trwy ymgyrchu sicrhau glanach, tecach byd. Pa grwsad fydd yn ennill ein brwdaniaeth ni? Pa achos fydd yn peri ni godi torch o'i blaid? Mae gweddi Tiwdor Davies yn cyrraedd ein calonnau ninnau. O gwared ni rhag un osgoi y sawl ni wyr pa lei droi. Gwna ni'n samariaid o un fryd i helpu'r gwael yn hael o hyd. Gawn ni rannu gweddi. Gweddi o iddo Nick Fawcett yn ei gyfrol Gweddïau'r 4 tymor. Ein harglwydd Iesu Grist, cofiwn cyn i ti farw, i ti weddio dros eraill ac nid drosod dy hun. Rhoddais dy fywyd dros yr holl fyd, gan ewyllysio byddai pawb yn dod i adnewyddiaeth bersonol o'th cariad. Felly, gweddiwn yn awr dros ein byd, sydd yn llawn deioni, yn llawn drygioni hefyd, yn llawn llawenydd, yn llawn tristwch hefyd, yn llawn harddwch, yn llawn hagrwch hefyd. Gweddiwn dros yr rhai sydd yn byw mewn llawnder, a'r rhai sy'n byw mewn prinder. Dros yr rhai y mae bywyd yn dwy'n pleser iddynt, a thros yr rhai y mae bywyd yn dwy'n iddynt boen. Cofiwn am bawb sy'n dathlu, a phawb sy'n galaru. Pawb sy'n edrych ymlaen mewn gobaith a hyder, a phawb sy'n ofni'r dyfodol. Cofiwn am yr rhai sy'n chwilio am y gwirionedd, a'r rhai sy'n teimlo na fyddant fyth yn ei ganfod. Yr rhai sy'n ceisio pwrpas, a'r rhai sy'n credu fod bywyd yn ddibwrpas. Gweddiwn dros y cyfoethog a'r tlawd, yr iach a'r gwael, yr rhai sy'n bwyta'n dda a'r newynog, yr rhai sy'n gweithio a'r di-waith, yr rhai sy'n gwasanaethu eraill, a'r rhai sy'n ddi-hyd o'i cyfrifoldeb tuag at eraill. Yr rhai sy'n rhydd i fwynhau bywyd, a'r rhai dan ormes o bob math. Yr rhai sydd â chartref cyfforddus a'r di-gartref. Ein harglwydd Iesu Grist, gweddiwn dros ein byd sydd mor llawn o wrthgyferbyniadau, a thros bob sefyllfa, waith pa mor gymleth y mae pobl yn ei hwynebu. Disg ni fod pawb ym mhobman yn bwysig i ni, am ei bod yn bwysig i ti. A chynorthwya ni ymateb bob tro gallwn, yn dy enw di. Amen. Creu o'r yn gnawd i wedd, yma
oherwydd amlygwyd gras Duw yn ymddangosiad ein Duw mawr a'n gwaredwr Iesu Grist. Yn hyn y dangoswyd cariad Duw tuag atom, bod Duw wedi anfon ei unig fab i'r byd mwyn i ni gael bywyd drwyddo ef. Yn hyn y mae cariad, nid ein bod ni'n caru Duw, ond ei fod ef wedi ein caru ni, ac wedi anfon ei fab i fod yr aberth cymod dros ein pechodau. Gwyddiwn. Nesawn atat o Dduw ein tad, i glodfori'r enw ac i ryfeddu at fawredd dy gariad, yn danfon dy fab Iesu Grist ein gwaredu. Diolchwn i ti am iddo roi ei hun ein mwyn. Cofiwn iddo gael ei archolli am ein troseddau ni, a'i ddryllio am ein camweddau ni. Roedd pris ein heddwch ni arno ef, a thrwy ei gleisiau ef, y cawsom ni a chad. Trwy'r hawdd ddim o Dduw yw ein gweddi, ac mwyn Crist a'i aberth drud, maddau ni ein holl bechodau. Wrth ddiolch am ei aberth, gweddiwn y bydd y bara a'r gwyn y byddwn yn rhannu ar ein gwahanol aelwydydd yn awr, yn gyfryngau nid yn unig i ni gofio, ond i brofi hefyd o ddras a'r gariad o'r newydd. Ac ar wahân i'n gilydd, gweddiwn ar ei ti ein clymu yn un teulu yno ti, wrth i ni gofio am ein cyd-aelodau, ac yn arbennig y rhai sydd y dyddiau yma yn glaf ac yn gaeth i afiechyd, a phawb sydd mewn angen. Cysura, calonoga a chynalhwy yw'n gweddi. Cliw a derbyn ni yn haeddiant yr Iesu. Amen. Geiriau'r ordyn had. Oherwydd fe dderbyniais i o ddiodais i chwi. I'r arglwydd Iesu, yn nos y brydychwyd ef, gymryd bara. Ac wedi ddod ddiolch, fe torodd a dywedodd, hwn yw fy nghorff, sydd eich mwyn chwi. Gwnewch hyn cof amdanaf. Yr un modd hefyd fe gymerodd y cwpan ar ôl swper, gan ddweud, y cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yn fy ngwaed i. Gwnewch hyn bob tro ar yfwch ef, cof amdanaf. Oherwydd bob tro byddwch yn bwyta'r bara hwn, ac yn yfed y cwpan hwn, yr ydych yn cyhoeddi marwolaeth yr arglwydd hyd nes y dawl. Y bara yr ydym yn ei dorri, onid cyd gyfranogiad o gorff Crist ydyw. Y mae'r bara yn arwydd gweledig un ffydd ni o gorff Crist a dorwyd trosom. Bwytawn o'r bara cof amdano. Cwpan y fendith yr ydym yn ei fendithio, onid cyd gyfranogiad o waed Crist ydyw. Y cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yng ngwaed Crist. Yfwn o'r cwpan, cof amdano. Arglwydd, cawsom gyfle i addoli, cynorthwyan i nawr i wasanaethu. Cawsom randod air,
Cynorthwyan i nawr yw gyhoeddi. Cawsom ddathlu dy gariad. Cynorthwyan i nawr yw rhannu ag eraill. Cawsom ein porthu'n ysbrydol. Beth sydd wedi digwydd nawr? Cynorthwyan i nawr i gynnal yr rhai mewn angen. Defnyddia ni ar gyfer gwaith dy deyrnas, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Duw fo'n gysur ac yn nerth i ni, Duw fo'n obaith ac yn gynhaliaeth i ni, Duw fo'n llewyrch ac yn llwybr i ni, a bendith Duw, greawdwr, waredwr a rhoddwr bywyd, fo arnom yn awr ac am byth.
Amen. Wel, diolch i chi am eich cwmni i gyd. A fe gawn ni ddim mlaen i fwynhau cwmni'n gyd.